Lmut tewwi acḥal d amdan. Lmut ur tezgil ula d yiwen umdan. Lmut tenna dakken kra n umdan i yettidiren deg lqaɛa, ad d-dluɣ fell-as u ad d-seqsiɣ fell-as. Dɣa, d tidet, ar ass-agi ur n-nufi wara neɣ ur nesli wara f kra n umdan anda ur tḥuza wara lmut, anda lmut ur d-testeqsa wara ɣur-s. Ulamma d akken llan wid i iɛacen, llan wid i yeddren aṭas n lweqt. Ahit yiwen ad yidir akter n lqern, wayeḍ ad yidir ddaw n 20. Ahit yiwen zzman llan imdanen ttidiren d leqrun u d leqrun. D acu tura? Ma yewweḍ yiwen 100 d aseggas, atan ayagini lḥaǧa meqqren. Ula d awal n Sidi Ṛebbi ad yeqqar d akken imdanen akk i tdenben, dɣa leqrar n ddnub d lmut. Ɣas akken, ayagini i ttwalin akka yimdanen merra, ttwalin d akken lmut-agini tḥeggeṣ imdanen, amzun ur ttamnen ara s yis, neɣ amzun ttɛaraḍen i wakken ad d-afen amek ara ttun ayagini. Ma yella nemmuqel deg umezruy, ma yella nesteqsa imusnawen, ma yella neɣra la Bible neɣ neɣra Linǧil, ad naf d akken lmut tḥuza akkit imdanen. D acu? Yella yiwen umdan yusa-d ɣer ddunit, akken i d-yusa akken s ṣṣifa yesseɛjaben, ilul-d mbiɣir ababat. Nwala d akken deg ddunit, di leɛmert, nnan-d d akken ilul flan mbiɣir ababat, ala Lmasiḥ. Yernu ɣas akken aṭas ur yuminen ara s yis, ad nwali d akken lǧil ɣer lǧil ittmeslay-d ɣef wannect-agi. Akken daɣen ula d lmut n Daglas. Lmut n Daglas, nwala deg tira iqedsen, nwala deg la Bible, d akken yemmut, d acu ass wis 3 ayyam, yeḥya-d. Mačči kan alammi i d-yeḍra wannect-nni i d-caren yimdanen, i d-caren lanbiya. Lanbiya caren deg Lɛehd Aqdim d akken ad immet u ad d-yeḥyu ass wis tlata. Lmasiḥ s limmad-is, yal tikkelt iqqar i yinelmaden n Daglas d akken ilaq mmi-s n bunadem ad ittwaṣelleb, u ass wis 3 ayyam ad d-yeḥyu. Akken daɣen tikkelt ittmeslay akk d Nikodem neɣ Niqudimus, yenna-yas d akken, akken i iɛelleq Musa azrem deg uneẓruf, akken daɣen ara yettwaɛelleq mmi-s n bunadem ɣef umidag. Icar-d ɣef lmut n Daglas. D lmut i yeẓra d akken ad immet. D acu? Yeẓra d akken ula d lmut-nni ad tt-iɣleb. Yesɛa tarennawt ɣef lmut. Yeẓra d akken ula ma yettwaṣelleb, ulamma ad immet lmut taqesḥant, d acu lmut ur tezmir ara ad teǧǧ ɣur-s. Lmut ad t-id-tḍegger. Iwacu i tugi lmut? Axaṭer ur yednib ara. Lmasiḥ iruḥ ɣer ṣṣalib, iruḥ ɣer umidag, yenɛettab ɣef umidag. Kkes-d d acu ur d as-xdimen ɣef umidag. Neɛlen-t, regmen-t, wwten-t, stehzan fell-as. Kkes-d d acu ur d as-xdimen. D acu? Imi i yemmut, yeḥya-d ass wis tlata. Ula d wid iruḥen ad t-walin deg uẓekka i tella Meryem. Deg Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 20, deg tseddart tis 12, tenna-k dakken twala snat lmalaykat s llebsa tamellalt, qqimen deg umkan-nni anda akken i sersen lǧetta n Sidna Ɛisa, yiwen ɣer uqerruy-is, wayeḍ ɣer iḍarren. Nnan-as: "Acuɣer i tettruḍ?" Meryem terra-yasen: "Wwin Sidi-w, yerna ur ẓriɣ ara anda i t-rran." Werɛad tfuk ameslay, temmuqel ɣer deffir, twala Sidna Ɛisa ibedd, lameɛna ur teɛqil ara. Ur teɛqil ara belli d netta. Sidna Ɛisa yenna-yas: "Acuɣer i tettruḍ? Ɣef wanwa i tettqellibeḍ?" Meryem tɣil d aɛessas n tmazirt, tenna-yas: "Ma yella d kečč i t-iddmen, ini-yi-d ɣer wanda i t-tewwiḍ, akken ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ." Sidna Ɛisa iluɛa-tt-id, yenna-yas: "A Meryem." Tezzi ɣur-s, dɣa tenna-yas s tɛebranit: "Rabbuni", yeɛni a Sidi. Akka, ay atmaten, a tiyessetmatin, Meryem truḥ ad tnadi ɣef lǧessa n Lmasiḥ, ɣef lǧessa n Sidna Ɛisa. Ass-agi, aṭas n yemdanen mazal ttnadin ɣef lǧessa n Lmasiḥ deg uẓekka. Nwan d amzun d akken yemmut. Nwan-t amzun d akken ulac-it. Deg umezruy merra, lmut tḥuza akk imdanen. Lmut tewwi akk imdanen. D acu wagi? Yeɣleb lmut. Lmut n daglas, i wakken ad yeɣleb lmut. Ḥeggu n daglas, i wakken imdanen ad sɛun ḥeggu. I wakken ayen i yessexlaɛen akkit l'humanité, imdanen n ddunit merra, yellan d lmut. Anda Lmasiḥ yeḥbes tisuqas n daglas, anda Lmasiḥ yekkes-as rrehba-s, anda Lmasiḥ yekkes-as tazmert i tesɛa lmut, imi yemmut netta ɣef umidag mbiɣir ddnub. D annect-nni i yeǧǧan aẓekka n Lmasiḥ d ilem. D aẓekka anda teffeɣ-d tafat deg-s, tafat n usirem, d akken s kra n win ara yamnen s Lmasiḥ, s kra n win ara yamnen s tezmert n daglas ɣef umidag, s kra n win ara yamnen ɣef trennawt i d-yewwi Lmasiḥ ɣef umidag, winna ad yidir, xaṭer ɣef ddemma n wayagi i d-iruḥ. Ass-agi, ḥeggu n Lmasiḥ, c'est pas une rumeur. Ḥeggu n Lmasiḥ d tazmert. Ḥeggu n Lmasiḥ d asirem i kečč, a gma, neɣ i kemm, a weltma. Lmasiḥ yeḥya-d.